Her şey. Şu içimdeki hasret acısı olmasa sanki hiç gitmemişim gibi. Ya sen abi? Babam ve Gündoğdu ağabeyimle katıldığım savaşta esir düştüm. Siz de beni öldü bildiniz. Anam hiçbir vakit öldüğüne inanmadı. Sonra fırsat bulup kaçtım. Tek düşündüğüm obama, ailemin yanına gelmekti. Yolda bir adamın hayatını kurtardım. Daha sonra öğrendiğime göre bu adam Cengiz Han'ın en yakınındaki adamlardan biri. Bana güvendi. Beni Cengiz Han'a götürdü. Han'ın huzuruna çıktım. Bana ödül verdi. Bağrına bastı. Sonra bu adam beni Cengiz Han'ın oğlu Ögeday'a götürdü. Ta Çin'den Hindistan'a kadar. Topraklarında at koşturduk. Kimmiş bu adam? Noyan. Duyduğum her şeyi Sultanımız Alaaddin'e yazıp göndermek için bu oyunu oynadım. Noyan'ı kullandım. Sultanımız Alaaddin devleti için Moğol siyasetini benim gönderdiğim bilgilerle idare etti. Çok kez savaşın eşiğinden döndük. Sultanımızın bilgeliğiyle benim istihbaratım bizi pek çok savaşın eşiğinden döndürdü. Lakin artık bitti. Zalim Ögeday'ın hedefi Anadolu'dur. Onun ordusu eğer buraya ayak basarsa taş üstünde taş, omuz üstünde baş komazlar. Senelerce sizi aramadım, sormadım. Çünkü beni şehit bilmeniz en doğrusuydu.